Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, kezingkeu zie 20 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge non-local, anui Nagame makbe kau, mina hangna ne, anui Nagame mina hangkat auto driver be zi, Kumu Gato, Chümoukedima District, Seruja Colony ge bam kau ze, deichat ra hangge tew lei ze kacheu de lei. Zai penai zi ze Azarat Ali petingkum 25 kau benai Amir Hussain petingkum 23 kau lei ze kacheu de lei. Zaine auto anui Naga driver ne Chümoukedima Police Station ge FIR kai gai bei ze policeme ne nim lu ze chuna policeme gu custody ge la lei ze kacheu de lei. Zaine USA kedei ge henaikum USA kedei gu President hangge kelangbe ge nta rabepeu Donald Trump ne sa ze USA ge henaikum President hangge election bambe ze petâu di kesang lei ze kacheu de lei. Nemai lut ge USA gu President hangge kakelangbe ge pechu teichu gai lei mak ti zaina USA kedei ge hezai ne duipia gu de lei ze kacheu de lei. Zaine USA ge henaikum USA gu President hangge kakelangbe ge chuna US gu President pung ze bambepeu Joe Biden benai Donald Trump nta gu de lei. Zaine United Arab Emirates, UAE me ne Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ze kedung ze warning pei lei. Zaine United Arab Emirates, UAE me ne sa ze Gaza ge Palestinianme lungkahereume ramme je nga ra hangge Israelme ne pei mak tina Israel kedei ge ketew kesak zaine merobe ze kecham cham pungruibe kaha land trade bridge ze nam ze kamtuâ ndu lei ze kacheu lei. Zai tettibe tingkum 2023 hebaikeu hezie 7 mai ge Hamasme ne Israel kedei ge herei ze nggi gutbe mai ge Israelme mina 1200me chai lei. Zai chipau mai ge mina 250me je du nîm tat ti lei. Zai chuna Israelme nai Hamasme kakge Gaza ge hereitewbe gene Palestinianme mina 31000 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine World Health Organization, WHO me ne sa ze Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe gene sona Palestinianme Gaza ge bamme ketew kesak benai heraritbe ze kecham chambe ne chai ngkie gu lei ze du kacheu de lei. Zaine wangdarabe Lok Sabha election hangge Bihar ge BJP me nai NDA me kakge seat nzi ze nta ra hang rangba lube changge Chirag Paswan pau Pashupati Kumar Paras, Lok Janshakti Party, LJP lam gene Union Minister pung ze bambepeu nzenai dam mai ge petabam gene resign tew ni lei ze kacheu lei. Zaine pa ne petabam gene resign tew rabe suage Indiaram gu Prime Minister peireige du pesuiyibe sam pei gai de lei. Zai pa ne petabam gene saube za pe gu party me nai pa penui lungwang chang mak lei chipau ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar ge wangdarabe Lok Sabha election ge BJP me ne seat 17 ge nta gu, zaine penui je kaherome NDA, JDU me ne seat 16 ge nta gu lei. Zaine Jharkhand State ge Jharkhand Mukti Morcha, JMM lam gene MLA tabam pung ze bambe pui Sita Soren ne du BJP ge nzenai dam mai ge herua gai de lei. Zaine Sita Soren MLA tabam pung ze bambe gene du resign tew ne lei ze kacheu de lei. Zaine Bombay gu High Court heturambe ki ne nzenai dam mai ge tingtie ge police tew ze bambepeu Pradip Sharma je pakringting kebang ge bang ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Mumbai ge tettibe tingkum 2006 kum ge gangster Chhota Ranjan je kaprabe kelei ge kesang peling chising mak ze fake encounter Ram Narayan Gupta je kapchatbe lam gene. Zaine henaikum Lok Sabha election bambe ge phase pesin perin tatkeu ze sena bambe ge ze railangbe phase election bam rabe lam ze nemai teleu ntia gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bambe ge pesin perin tew ze phase tatkeube ge railangbe phase election ge ze Lok Sabha seat 102 gu Indiaram state bebam kecham cham state 17 ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge phase sena ge railangbe phase election bam rabe mai ze pa kakdaibe keramkeu hezie 19 mai ge bam gu, zaine nta ramme candidateme nomination ze wang dai rabe kezingkeu hezie 27 riâ file tew dau dui lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland, Eastern Nagaland district pebâm kechâm châm district seruk ge public emergency tew ze total shutdown tewbe ze nchunai kezingkeu hezie 21 ba mai gene seu ze lokat hangge lat kai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Eastern Nagaland Public Emergency gu public meeting hero nzenai dam mai ge Tuensang headquarter gene bambe gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Churachandpur District gu administrationme ne election ting ge tew rabe zaine tew mak rabe rangba gai de lei. Zaine Additional District Election Officer, ADDL DEO Saurabh Yadav ne sa ze election ting ge kecharangkâng chang 50 peirei pung ma ra lei ze kacheu de lei. Kecharangkâng pung kie dina votersme je lui ra leibe hangge lutei gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine election ting ge narcotics drugs hezau kam nebe meru, zaine bezak cham cham ramme ze du pung ra hangge lun ra ma lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe lam ge pie ra hangge district administration menai police department lam gene pebau rehei gai ni lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge henaikum Lok Sabha election bam rabe ze phase kena bam gu lei. Railangbe phase ze keramkeu hezie 19 mai ge bam gu, zaine pakenabe phase ze keramkeu hezie 26 mai ge bam gu, zaine vote sei dai rabe ze wang dai rabe ncheukeu hezie 4 mai ne sei dai gu lei. Zaine Assam ge Trinamool Congress, TMCme ne nzenai dam mai ge penui gu mina hangkat General Secretary ze party gene luto ni lei ze kacheu de lei. Party ge bam ra hangge pelung makbe chi lube ziegene, zaine luto ra hangge party gu President Ripun Bora ne langpat kai lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai dam mai ge sa ze, pa Congress candidateme leine ze Gaurav Gogoi ze sau ze BJP ge teiwang kam dui lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze chipau ziegene Congress ge vote kaibe za perung ga lei ze kacheu de lei, chu leu ze du BJP ge herua gai du lei ze kacheu de lei. Mi du Congress ge bamneime lei haimena ne BJP ge herua gai nei lei ze kacheu de lei, zai aipau credit ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat Gaurav Gogoi candidate sau ze Congress candidateme leine ze BJP ge teiwang kam dui lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zai kedeirei ge kelak yilangbepeu ze chuna ting ge Bernard Arnault benai pe kibaume lei, zaine Bernard Arnault benai pe kibaume dage chuna kecharangkâng bambe ze $235.6 billion la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kelak yilangbepeu Mukesh Ambani â kedeirei ge kelak yime ruage pakreube ge lamui lei. Zai kedeirei ge kelak yilangme zi kereu ruage ze railangbe ge Bernard Arnault benai pe kibaume, pakenabe ge Jeff Bezos, pakechumbe ge Elon Musk, pamedaibe ge Mark Zuckerberg, pamengeube ge Larry Ellison, paserukbe ge Warren Buffett, sena ge Bill Gates, deset ge Steve Ballmer, zaine sekui ge Larry Page, kereu ge Mukesh Ambani lei. Aigene nemai kezingkeu zie 20 tingkum 2024, sum mai hegi kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.